Dena pandang dunia sangai lawe tangga de badan la tapaui tapasui manden pata aku ada ioi nabakanda abanda 10 abiana kami mendendang kanyu kolayuda basungguh-sungguh usaha dinanti labu juara ioi banda 10 hadirendangkan hari cubo-cubo mendendangkan nyut dalam lagu ilma bapak sang lai bariki laiko marandona ihyoi nan bakanda abanda 10 dicubo-cubo mandendang kanyu iman di dado di pataguan deda hati di dalam dai bojui ioma daun kasih udah sabi kini terserah bapak dia datangi ilma mengampuang Kanada iyoi de mama gura untuk galah ada ilma untuk abang sawo koyo lebariki mati pajak biar ditolong amai biganyoi dah ioma jauh beda dari dulu antara apa sabab karano dalam batin saja gitu bertamu di laya banyak asal salonyoda ioi
Nang ko arus hadis sabibana kami babilang adina na kurang ida babilang adina na doy iyoda balayang apa narantiku sare mamue kayu papan usabangin raja tiragu jodendang ilmawi papasana iyo rumah gadang rumah baukia kerajo indah akun yang sudah ay Bang Hendra cobalah pikir tak mungkin sangka aku baru baik dah iyo mah mulanya bungo dek kalayang dek tasa so'amadu nanamani Bang balia tulang dalam kubuan deda sayang ka Bang Hendra tak akun jangan abiai iyo mah